Nwng bono jesa doubt tai phaikhe wngkok hai tongo oro. As if bono, mane bono sai sai bujak kha, bono sai sai sak bukha, mane bo complain khai crime da khai rikha tamo. Bo FIR khai tam crime da khai khibi kha. Nini amano swnga, ei chudmaren jwngma nwng bumon phubor tong sinal, nini babu tuta bai jwngma nang da khai. Sinal wngwi buini sai jogono saiman kha saiman. Nwng bwkhanai phuijai khwla, nwng bujagwi lengti lengti khe thangma nwng muitu da man kho, muitu da man, tei asudin. Kora ha? O bwsajwk sa, bo bwsajwk sinal si. Sinal no, nwng, bo le nwng, nwng, nwng. Nini babu no nanai, nini babu norok bai tei tok tongya. Morajwkma ni bwsai no yakarmani belai chakha. Even chwng jephuru phai o kok rok no tei chwng sakha, madam nwng bo omtwi khe sabla. Chwng no phano se haram jadi, chwng da omtwi hai sa. Mane gunda gardi, open gunda gardi. Nwng khoroksa police wngwi. Tangwi nwng o case no ba criminal case no ba tangwi nwng withdraw khairina nangwi tongkha, mutual khairina muchungjagwi tongba. Radhapur PS bai khopjak Debda Para o tongnai Shibani Debbarma hwnwi khoroksa kaijajak bwrwi tei khoroksa kaijajak chwla bai chasmai tongmani. Bwrwini nok wngkha Debda Para o tei buphani mung wngkha Soilendra Debbarma. Bwsai Rothindra Debbarma Khowai DM office o malkhung mothornai sebok khlai tongo. Bini kubunni bwrwi bai chasmai tongmani kok kamini borokrok bai sajagwi bwrwini nogo Rothindra Debbarma chasmai tongnai chwlani bihik a bwrwi Shibani Debbarmani nogo bono ani le bwsabo tongo hwnwi koina thangkhe bono a Shibani Debbarmani bupha Soilendra ri sichik bukha tei bwslanobo haikheno ri khugwi bukha. Bunaio tongo Soilendra, Sriti, Shibani, Mongolsori tei Sagor. Abono twiwi kaisa auto manwi Radhapur PS o phaikhe naimwthang bodol borokno doctor thangdi sakha, ulo thangwi phaibo mungsa justice manliya. Haikhe bebak luku tei Radhapur PS ni OC ni kok bai aphuru muchungbo mungsa case khlai manliya, phiya Shibani Debbarmani nukhungni salbrum domrok somrok khlaijakma thakya. Haikheno paithago July talni 25 salmario haino hai Radhapur PS o case file khlairima bai July talni 26 salmario bwsai kaham khe tong sina hwnwi kok twi bai case withdraw khlaina kok sao. A jorano Shibani Debbarma tei bini family bo victim no photo phunugwi kami kami naituk laijak. Haikhe July talni 27 salmario khe bwsai PS o kok salaina phaiwi bihik no bo ringjakha. Bihik kebono logi manya wngma bai tei PS ni constable bai kok hamya sawi pressure rijakma bai Hoba, Priyanka, Supro, Siyari borokni bwrwi bodolni thani tamo khlainai chap maya wngma bai chubachu sankhe sanja jora bebak victim tei bini logi rina phaikhe chwla tei bini family nukmang si kharwi thangkha. Phiya police aro mungsa step naharya, ulo khe police victim Modhumali Debbarmano manipulative kok sama bisingtwi nwng se borokno buo tei bini mwnaino bo o hinwi kok kasao, bini sago case wngnai hwnwi OC sai khwna rio. Phiya patimung thaio victim ni advocate proof sankhe borok mungsa proof riwi manya. Phiyaba police ni phaisingtwi Shibani ni support o kok simi mungsa evidence kwrwi, yang Modhumali ni khe evidence ri bo se mungsa action naharjakya. A jora lady constable chakrajwk bo victim no kok hamya sama kok kasakhe advocate team no bo kok hamya hwnwi saka. Victim ni logi kebo khoroksa kwrwi wngma bai tabuk victim belai jwngjalo tei bini chwrairok bo salbrum jwngjal manwi tongbaikha. Keboni loge maya wngma bai haino tongwi tonglaijakha sikri sokro khlaijagwi. Mani reason wngkha, thanai 25 tarik o, 25 tarik July 2026 no, o year ni no, o month no, chwng kaisa FIR file khaikha. Bini logi kaisa belai no kotor kaisa tragic incident wngkha, belai kotor kaisa brutal incident wngkha bini logi. Bini bono tei bini bwsa khoroknwi no, bini bwsai bai tongnai bwrwi, ta bwrwi ni family rok miliwi bui horo. Para wngkha Debta Para. A je accused person rok wngkha nini wngkha Shailendra Debbarma, nini Sriti Debbarma, Mongoswari Debbarma, Shibani Debbarma, tei Sagor Debbarma. Son of nini Mongol Debbarma. Swkang puila ang jehetu bo incident o tongo, ang bini statement no norok no rwrwsino bo satung hwnkhe bo sadi tamo wngkha aphuru nwng thangbani. Aphuru ang thangkha. Aphuru ang thangkha, ang to kaisa siniya nukya borok kaisa ano call khlaikha. Call khlaima pore ang bwsa bai chwng nutukha, aphuru chwng jaga rok saimaya, bwrwini nok rok chwng saimaya. Saimaya wngkha hwnkhe chwng Taini dino hwnkha hwnkhe chwng chokdiri aro phaikha. Chokdiri aro phaimani pore bo ano kagoj ridi hwnkhe rwkha. Haiphano bo ano kunu naiya. Kunu mane ano nimangsa naiya. Naiyani bagwi ang taisa bong nukhungo phaiphikha, phai hwnkhe ang o dinono o bwrwini nogo hapkha. Ang kaka ani bwsai phai tongphano kubui da, ek bosor kaui thangkha, nwng tabuk da khus man. Hwnkhe ang bo khus no khlai tongo, khus khlai tongmani se, abo ang jaga saimaya nini, nikuma jaga saimaya nini, o bwrwini tongthai jaga, nwng tongthai jaga ang saimaya, aboni bagwi ang bwswk lekha, hinwi sakha. Hwnkhe chwng buphano simi se nango, chwng bwsano nangya. Ang sakha, buphano, bwsano phano norok narwk di. Hwnkhe borok sao, chwng bwsano narwk maya, buphano simi se chwng narwk mano. Obo hai rok sa. Obo bwrwini bupha. Bwrwini bupha sao. Hwnkhe ang tabuk Radhapur PS o thangsinai. Hwnwi ang juta kakha, ani risi riri phaikha. Erpore hwnkha hwnkhe ani bwsa ano nwng da risi rinai hinwi ang dagar kha. Nini sakni risi rinai khe sabo? Sibani ni bupha Soilen. Risi ri phaikha, hwnkhe ani bwsa borokno dagarwi rikha, hwnkhe ani bwsano borok kuthumwi bukha bwrwirok. Hwnkhe taisa ang ani bwsano ang kuthumwi, taisa ang bono wngkokha, tok mane kubulkha, taburi taburi hinwi. He se chwng khalaikha, harwa kaisa tongo, ah jagao ani bwsano dagarwi khiklainai. Haiphano ang bono yachak swlapkha. Hwnkhe ang bono map rok sankha, o je bunai rok ang chwng tai phailiya, chwng phaimani no chaliya hinwi chwng nagar sankha. Haiphano ani chini chwngno khasi khasi bukha, taisa chwng aro wasul tongo, wasul kaisa tongo, wa buphang. Ah jaga sopaima pore chwngno taisa Sagor Debbarma tomtom bai phaiwi chwngno kasukha, tei Sriti bo ayang twi phaiwi kasukha, chwng khe kwcharo wngwi tongkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng kharkha, chini mobile, ani bwsalani mobile narwkkha, ani bwsalani gonji narwkkha, narwkha ani bwsa ri kwrwi thangkha, ri kwrwi thang taisa borok buini yaktwi mobile bai ri rohorkha. Borok wngkha ani bwsa o kaisa nok tongo, aro lengwi thangkha ani bwsa. Kwbo kwbakha. Police rok thangwi risa kha aphuru? Aphuru hwnkha khe ang oro se phaigra o. Oro kaisa Radhapur PS o phaima pore ang kaisa ngo hospital o ang thangkha. Tangwi nang hospital ma thangkha bo sadi. Radhapur PS tam saka nang oro phaimani yagulo. Nor ongko abo kaisa ongko tongo kotor, bo thangra di belai serious. Hinwi bo saka, hwnkhe ang thangkha, thangmani pore ano aroni ongkorok hospital ni doctor rok no nwng ma thangnai, nini mo kisa problem, ma thangnai GB o hinwi. Ani thani rang kwrwi joto 1000 se, ang bahai khe thangnai, taisa ang bon soi riwi ang tongo tongkha hosa, taini dino hwnkhe ang taini dino phunuknai, ang buphano o bini bujak phuru bo ang buphano call khlaikha, buphano call khlaikha, ano rang rohorgra di, nini cherai mohai mohai wng tongkha. Phiya ba rohoya. Kok sabra, uroni OC bo call khaikha, o thaichung ang phunukmani, o dress chumjakya. O boroni bung maya iko oroni. Radhapur PS ni ta, hwnkhe bono call khlaikha. Call khlaimani se, bo ani bwsaino call khlaikha. Nini family rok tang ani uro sokbai tabuk, hinwi call khlaikha. Call khlaimani pore phainai phainai hinwi sao. Pha phailiya. Acha, tabuk nini o je matter wngmani, nini logi song ki bui bai kubulwi tongmani bisingtwi omo hai gothona wngmani tena? Hwnkhe nono omo hai gothona wngmani yagulo nini chwla torture khlai omo hai da? Torture khlaikha, bukha, khanga rok, oro rok, thwi rok phaikhe office ni borok sano doctor rok twlang. Khe tabuk nwng o matter no twi Radhapur PS o phaimani, oroni OC ki nono tamo saka? Nini boni je logi je incident wngmano bo 28 tarik January 2026 wngo. Aphuru bo bujagwi loge loge oro khaprum phaikha. Borok dagio bono hospital thangdi, okay kaham kok hospital thango, medical nango. Hospital thangkha, aboni pore bo teisa return phaiphikha. Return phaimani yagulo bo boni family no bini bwsaino ringo. Ringwi paikhe borok o je accused je borok rokni against o complaint borokno bo ringwi borok mutual khairwnai. Hwnkhe tabuk kok wngkha khoroknwi chwraino brutally borok bui horo, bwtharna bo naikha. Bono ri sisi hoka, bono khwnai saprogwi bukha. Kaisa criminal case o nwng mutual bai khe khaima. Mane police rok amsa phano ain siya. Oroni OC ni bumung kha Krishna Sadhan Jamatia. Bono kutugwi horo, abo nwng court o thangdi, family court o. Are ang family court o, ang ani husband against o ang family court o thangnai bile. Abo nwng ano dagi, ephano ang ani husband against o ang family court o ang case khainai no. Ang maintenance khainai, domestic violence khainai, abo ani ichha ang khainai. But tabuk je ani bwsa khoroknwi, ta ani logi je torture, je assault wngmani, je ani bwsano je grievous hurt khaimani, plus bono bwtharna bo naijakha. Aboni against o se ang nono oro complain khaina phaio. Nwng police hisabe nwng tamni tamo daitto FIR khainani? Phiya hi bono se ulta kutugwi horo. Bo kuno lama manliya, siring siring omtwi khe mang kwbangma mas bo thangwi tongkha. Bini bwsa rok, bini bwsa khoroknwi school o thango, lachijago borok. trauma o kwlaio, kirijago, case bo oro khaina soya, ano bo call khaihoro chubamungni bagwi. Je ma'am, ko nono chwng nukmani ba, because chwng oboni chwng kaisa case solve khaijani bagwi bo call khai ano help san horo, je madam omtwi hai incident. Hwnkhe ang o incident khwnama bai yagulo ang belai thamchi kai thangkha. Khoroknwi chwraino tei khoroksa bwrwino ri sijik amtwi khe bui horo. Chini oro call recording rok bebak tongo, norok khwna rwano. Amtwi khe nwng bui hoka, ri rok sijik hoka, nwng tei khoroksani bwsaino segwi. Amtwi khe nwng bui horo. Hwnkhe aboni pore se police no help sanmani yagulo police obo help khaiya. Do kok kwrwi thangrakha. Hai phano chwng borokni kunu kokno reflect khaiya kharwi chwng FIR file khai paikha 25 tarigo. FIR ni receipt, 25 tarigo FIR hwnkhe file khai paikha, receipt to ri rwkha chwngno, receipt ang khaijak nokno phunugwi rwano. Hwnkhe 27 tarigo hwnkha, 26 tarigo hwnkha kheno bwsai call khai horo. Tamni omtwi khe khai, abotwi khe khai, khwna kok salainai, bichar khainai. Mane news o nugwi. News o nugwi. Eko 26 tarigo ta, miyani hai jorao phaiwi bihik bai kok sa phaio. Ako nwng kaham kok nwng bihik bai mutual wngna muchungo, bihik bai kaham khe peacefully taisa nukhung khana muchungo belai kaham. Chwng belai khusi wngkha, chwng support khaio abo. Hwnkhe tong di, amo se bono horni simi khe case withdraw khaidi, case withdraw khaidi. Mane khe nwng chwlani mung twi case khaijak na? Chwlani mung twi case kwrwi, husband ni mung twi chwng oro case bo khaimaya, tamni khe je incident bini logi mano Khowai o chwngo. So Khowai police station jurisdiction chwng oro khaiya. Oro hwnkhe je borokno bumani, Debata Para o je borokno bui homani abono against o chwng case khaio. Bwsaini bini tabuk je kubul tongmani. Aboni nukhungni bororok. Hwnkhe tabuk nini oro chwng je case khaimani yagulo, miya tei salo hwnkhe nini ekta tobo cognizable case, belai heinous, belai dangerous case, nwng warrant chara borok thangwi arrest khaina nango, khaiya. 24 ghonta ni bisingo court o forward khaina nango nini FIR ni report, khaijak kwrwi. Ulta se miya borok salo no miya aroni locals borok bono inform khaikha, "Bai, nokni ta ongkhor di, borok nono naitugwi tongo, dukan dukan thangwi singo, o phona borok tong, o phona bihik borok tong, o phona borok tong." Borok je jaga tongwi tongo belai no mane safe ya ta. Aboni bagwi police no call khaikha, "Sir, borok ni logi omtwi omtwi wngkha, borok no khujnai tongo sir, chwng GD kaisa entry khai rwnai," hinwi. O khujnani khe sabo? O je nini bwrwi ni family rok. Tabuk bo bo bwskango thang nugwi ya, borok ni family rok Debata Para ni no. Bini photo phunugwi bini bumung bai amtwi khujnai tongo. Hwnkhe police no inform khaikha, "Sir, omtwi omtwi hai bini to safety ni bepar. Bo bwsa khoroknwi tei saichung tongnai borok, safety ni bepar." Police sao, "Sabo bo borok saphai, nwng no nukha ba, nono baithang da sapai kha ba, nono baithang da swngpai kha ba?" Office tongdi sana, ayang inquiry khaimani yagulo. Office tongtwtwi, call o tongtwtwi sahoro, call record no khwna rwano. Nwng no nukphai kha ba, bo borok sa, bo dukano o kok khwna, a dukan malik ni bumung tamo, dukan malik ni bumung se nwng saimaya, nini nogana para o dukan tongtwtwi nwng bahai khe saimaya, dukan malik bwrwi da chwla, bwrwi da chwla amo bo nwng saimaya, mane dukan sabni mungwi register ba ang bahai khe saimane ba, bwrwi borok sai horo hinwi saka. Wngjakya, satisfy ya. Jatri pot bono no allegation police rwna try khaio. Gam pore ako, am pore sao, ako ang spot o phaiya hinwi. Thangkha, thangwi bongno sao case withdraw khaidi. Norok khana phaidi, nini husband no rihinkha, norok bo khana phaidi, case withdraw khai phaidi. Police sao. Withdraw khaidi. Police sao case withdraw khaidi hinwi. Hingkha hingkhe tini rihinwi bar bar hinchuka bono. Swngkha, "Sir, tamni bagwi ringkha ano? 161 record khainani bagwi da, ani statement record khainani bagwi da?" Saya karon. "Fast phaidi nang, fast phaidi." Phaikha, swngkha, "Sir, tamni bagwi ringmani bono?" Jehetu bo saichung kaka pura full borok thaisingo tongo, tubui phaibaio. Chwngno nugwi khari thang paikha, bono saichung, saichung wngkha khe. Aboni logi o tamkha bo swngkha, "Madam, ang to tabuk yango ani chwrai rokbo tongo, borokno khibi kaibo mangla, borokni kwbangma manwi rokbo paijak tongo, urgent khana phaikhe wngno." Bono swrai horo bwrwi. Morajwkma nini bwsaino yakarmani belai chakha. Aboni bagwino nwng nini bwsai bai yakarjago. Amtwi hai kok. Constable. Constable. Hinkhe bumung to saimaya o bwrwini bumung. Even chwng jephuru phai o kok rokno twi chwng saka, "Madam, nwng bo amtwi khe sabla." Chwngno phano se haramjadi, chwng da amtwi hai sa. Mane gundagardi, open gundagardi. Radhapur PS or pura nini area, Khumulwng area, nini yang side o pura area no nini cover khaijanai. Police amtwi hai khe handle khaio. Mane PS bisingo da? PS bisingo. Tei sana oro khorokba tongo, khorokba chwng evidence rimano, chwng statement rimano. Aboni bisingo ta kaisa kok hwnkha hwnkhe, wngwi mano kwbangma issue rok amtwi hai kheno solve khai khina. Kwbangma matter court o so sogwi ya na. Amtwi hai khe victim no suppress khai, je tola khai mano khai khe, sikri sokro khai khe, borok no khlai khibina solve. Tabuk ani kok wngkha, nwng khoroksa police wngwi, tangwi nwng o case no ba criminal case no ba tangwi nwng withdraw khai rwna nangwi tongkha, mutual khai rwna muchungjagwi tongba. O ulta sai tongo, norok se thangwi bui bwla ha borokno, norok se thangwi bwrwino bui bwla, je jaga chwng call recording porjonto khwnarwi rwkha. Mane intentionally bo defend khai tongo accused rokno. Hwnkhe o jaga o case file khai chini kisa phano safe and security kwrwi, borok investigation properly khai glak. Tabuk chini bwskangni step chwng SP ni oro thangnai. Tamo wansok, je Radhapur police station ni police rok ki gapilota tongmani de kwlai bomo hai? Tini jo incident nukmani yagulo tom hai no ma tongkha. Ang saimaya, ang belai kirima singsa, mane uanama hapkha ta bwkhao. Je kwbangma omtwi incident rok, kwbangma lukurok loge khaijak khna. Kwbangma matter rok omtwi hai kheno khoroksa victim no swklwgwi solve khai khi khna borok omtwi hai kheno mane out of court. Omtwi kheno criminal rokno nwngba encourage khaima se kwlai khela ha. Mane bongno tei phan rwi tongno tei khai di. Madam, nini logini mung khe tamo? Ani da, Bathindra Debbarma. Tamo rok khlai bo? Gari chalogo, DM bo. Khowai DM office o, magistrate ni vehicle bo chalogwi tongo. Bo aro employee no Khowai DM bo. Sakhonai sabo sabo? Obo ani cherai se kaisa thanda khe paina thangmani. Nini ma no da nutuk, norok no da nutuk, oro nutugwi thangpaio tom tom bai hinwi sao. Bai nini ma no kisa. Bo jaga o? Iko bo, wngko bo, wngko o dugan, dugan no, dugan no. Dugan no phai nutuk thangpaio? I non, norok no da nutuk, saimiya, tom tom bai nutuk thangpaio hinwi sao. Borok ano ta ongkhordi hinwi sata. Sabo nono ta ongkhordi hinwi sanai? Iko baisong ta oroni dugani borok rok. Abo bumung sadi ta, baisong ironi dugani borok rok ang twini twi horni hor khaina nang ble. Obo baisongni bumung to manya ang. Obo iko dugan ja chini nok gana oni dugan. Nini para, nini nok gana, o dugan nwng khe phunui thango phaio, obo bo nwng saimaya hinwi sao hwnkhe tabuk. A dukan ni borok ni bumung to bo borok swngwi tongna, bono information rwkha. Ga dukan to aro stable no tongwi tongo, dukan kwmaya. Jodi aswk inquiry khaijaknai hwnkha, ga dukano thangwi inquiry khaina confirmation norok nawi mano, kunu issue kwrwi. Bo soi khaiya, chwng khaiya hinya ble, ebo no bumung sam ta chwng. Hwnkhe bo ta bumung se saimanya, bo ta bo tang khaisinai ba. Nwng nije no chinta khaila ta, nok ganani dugan. Bo dugano prai no thango. Ekdom saimana hima to. Ani nok ganani dukan sir, ang saisi maya bumung. Ang bumung saimaya bai hin tong ta ang borok no. Bai hin tong ta. Tongari, sanai le nono bwrwi de sa na chwla. Khorok busu saka nono. O bhai to. Ang bwsano. Ai mama ni yong bwrwi de sai ho, ni yong de sai ho. Ni yong bwrwi. Yong bwrwi bo bini bwrwi, bwrwi. Bwrwi. Bono nini bwsano sai rohoro, nono direct saya. Iko ani bwsano sa, ani bwsa bai kok sa di. No ani kok buji bai gadi, ang buji na nangkho. Nwng bai to kuno kok wngya na ble, sudu nini bwsano simi se sai rohor na ble. Ani bwsano sai rohor po, yong, atin sama ma. Yong ko, nono nutugwi phaio, atin sama hin sa. Iko sadi, ani bwsa bai. Nwng bo rutugwi phaikha, hwnkhe nwng le tabuk boro nwng nogo, nini Chengkharu kami o da na tei kubun jaga o? Ang Chengkharu kami o no sa. Acha, Chengkharu kami hwnkhe bo borok nok sini o, nono nogo no rukhai thang nang kamla ta. Borok nok hai, borok bini nok bising, bo dokan nok, bising nok lama sini o bini. Dukan bolte oro to koyekta dukan tongo, bo dukan? Bo yang wngko, yang usukul ga wngko ni ga ani nok bwskang ni dukan. Nini nok bwskang ni dukan? Acha, abo dukan malik ki bwrwi de? I bwrwi po. Bwrwi nama. Tamo kok? Bono sanai wngkha bwrwi. Bihik bwsai no dukan rwo, bono sanai wngkha bwrwi. Nini nok bwrwi. Purbo? Yang purbo. Nok wngkha na hwnkhe dukan malik chwla khe bwrwi hai sai man bwrwi para kaisa tongkha. Ehe sir, oro jodi issue wngkha kok kwrwi nwng accept khaimani kok kwrwi chwng SP ni oro ri rwano. To borok to victim oro borok security oro threat khlai tongo, safety matter khaio. Oro ri phano chini thani phainai chwng bai hai khe sungjaknai. Safety ni matter oro chwng kwbangma GD file khaio. Baksa matter to chwng police no bo yaphar nang thangai nang inquiry khai de aro kwbangma bo dukan chwng even chwng jephuru return khaio aphuru bo chwngno sai horjak. Locality so thang question khai di borok no sai rwano. Je complain khainai bono aswk omtwi hai uncomfortable questions swngmani abo to unnecessary. Uncomfortable bahai khe wngkha ba? Obo twi hai khe question khe abo bo bahai khe saimanya, bo bahai khe saimanya, bini norok. Bo court o thangwi yakhwnai nwng defense o tongkhai nwng tam swngkamo sala. Do nwng sadi, nwng ekjon advocate. Defense ni kok ya. Court o thangkha hwnkhe nwng defense o tongkhai nwng tam tam swngkamo. A court ni matter abo chwng ulo deal khaiyano sir, nwng court ni matter no to ano ta phwrwng kodi tabuk. Joto court bai no ta chwng somporko chini thani no chini nini investigation ni part khaidi, nini investigation no chwng interfere khaiya. Joto kisu chwng no swbai rohor tai roni no. Nini investigation bagwi chwng ama bondo khaina bagwi no suma thungka. Abono kha di. Bahai bahai question khaina nwng nije no chinta khai sadi. Bujikha, nini investigation no to chwng interfere khaiya. Borokni safety ni matter tabuk, nwng borokno safety provide da khai mano, otherwise chwng alka chwng SP no ro sanai, bono request khainai chwng. Sadi, SP ya, DG no ro bo sai mano. Okay. Jotoni right tongo. Abono. Hingke because borok bumung se saimaya, bo tabuk nok no phano thangwi bumung swngwi na phano bini bagwi issue tabuk. Bo nok no phano tabuk kirigwi tongo. Bo bai bumung swngwi nai. Dukan malik duijon ro, husband and wife. Abo hai kok ta sadi, nwng ekjon advocate, abo hai kok ta sadi. He, ang to abo illegal kok sai tongya oro. Borok illegal kok sana, ang khe borok illegal saka ba nwng abo hai khe sa Ang no amtwi sao hinya. Nwng bono unnecessary direct video no sa. Nwng bono jekhe doubt phone tai phaikhe wngkok khai tongo oro. As if bono, mane bono sai sai bujak kha, bono sai sai sa bukha, mane bo complain khai crime da khai rikha tamo. Bo FIR file khai tam crime da khai khibi kha. Na ko dinu Madhumali number. Madhumali ni number hode ano. As if bo FIR khai crime khai khibi man. Thik ache, nwng Madhumali number ri hode send khai di. Nini oro ang WhatsApp khai ri tong. Thik ache. Off khaidi. Ehe, ang to aro thangya do, ang aro thangya hiya thangkha. Ang bujinani bagwi tamoni bagwi, tamoni bagwi tong wngkha khlai. He? Ano ang bor babu aro tongphuru call khaikha bo mobile silent wngwi ang saimanya. Hingkhe ang call khaimani bor babu sahoro nongni abo khwna pa wngkha je, achuk salaiwi bwtwi khlaiman salaina phaidi hinwi se bor ano ringhoro. Abo to nwng phai khe to phaiya, abo to ang to ano se bor hino ang thanai. Bor babu phone khaijak ano duibar. Bujikha? Bor babu duibar, nong bai tor bai kok salai tongphuru, aro joto bai thangwi salainai hinwi bor babu no phone khaijak, ang call khai, call khaijak, call khaijak, hwnkhe khwna phaidi khe sao. Ang khe ta, sar budol nini aro thango ba, wngna hin tongkha ta tei tamsa. Ang norokni bokhorokno ang Nini kok, nini kok bujiya kho ang bala sagari. Ari ya nang ang call wng khaijak. Ang ano nosto khainai. Ang nosto wngno borok no kok tongma ba jeba ang kok kok borok Ni tamo kok sa thajingo bujiya wng no ha. Abi ang kok khabe kok tamo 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 ang. Ang khana office thangkha ang tamo tamo sanai ang jobo tamo tamo nai ani. Ihi, obo hai yapri hamya rok tai ta se siri ta nwng bo, nwng bul si gosi thang ang khe, obo hai ham. Tamo nwng ano tei obo hai kok sai tong kho bo. Are nwng bo bul ma gosi nai. Haida ma, saho de nini o bukuno tarik khana affidavit khana naro. Saho de. Da kon, ton di. Toni di ya kok pai sari haji. Hai nwng se bor kok sale rok sa hwn khe ba. Nwng dorkar nangkhe nwng borok bai borok risa logo nang tong tonai ang jeswk tonai tong tonai se ang. Ihi nwng le ang borok ni against FIR khaimar ba nwng tamo jak ba. Ulta nwng ta buji di buji kha ta buini kok bai nwng ulta ta buji di. Hingke ang tabuk borokno khoma khlaiwi borokno ang case withdraw khaisinai ta. Ang nono case withdraw khaidi khaiyani kunu kok saya bwle tabuk. Hai? Ang nono case withdraw khaidi khaiyani kunu kok saya bwle khwna PS tham kane ni hino ano. O kok hisab le ang. Hingke thani ta nwng sidi hinjaknai ba. Nini kok ade nini kok kaisa phone je miliya nwng ano simi wngwi khayo hai khayo nini simi nwng sa sai tongo bujikha da. Sothik salai phaikha hingke thik ase ang chaya khlaikha. Ang tang chaya khlaikha. Hai? Ang tang chaya khlaikha, ang tang chaya wngna nangkha, ang tang chaya hamya ani bwsai hapthana nangkha, nwng bo uansukna nango. Bosoro bosor, bosoro bosor nwng kwrwi. He? Lok bo twi lok. Nwng ano, mane bwkhwi bumung bwkha twi twi hai twi. Bwkhano bangwi nwng khe tong kha, khe tong. Norok bujiya, norok cha cha se gada. Borok bujiya. Norok bwsai hamjaknai hinkhe bahai khaiya. Giyan gwnang bwrwi bo bahai khaiya. Tumi chai tongo. Ego naisidi, dege tong khana. O tong tong tei sin dari kha. Tei sida sin kha. Sin ya ta. Himla sa 2 bosor tongo rok hwnwi sa hwnkha. Sa himla sa amtwi rok hwnwi. Nwng khe saba. Ang jespa nwng thung, sinajwkma nwng bujakma nwng asiyokya khuda. Tamo? Nwng tangwi ano majra ber kha, ang nwng bai kok samani sengla bai. Tamo sa? Nwng bahai khe ano 2 bosor Sibani bai tongo, bo phaijak rok hwnwi sa himla sa nwng nini bwsaino, nini bai kotor sao hwnwi sa himla sa. Borok phaijak? Imora jwngma, eko nini bai sina jwngma, thik tang ati khobra jaga nang bai. Mon phudang phaigena. Mora jwngma nwng ani area o tongwi da nwng ano swkya sai tong. Ani bahai gana ama sina hwnda nwng tongma kwrwi da ha? Bai khe sarwi nwng abo lachiya kha? Lachiya? Ya nijini bwsai drak sawi, am nan babu tong no ha? Sakso lachina rwngya buini bwsai tong thwi bosi bisi. Sabo tong, ang sabo nwng saida maka ang nini babai tongnai bwrwi da. Tam hin tong sa, tam sinalok hin tong sa ge. Nini amano swngla, ei chudmaran jwngma nwng buman phu bor tong sinal, nini babu chuta bai jwngma ang da khai. Sinalok ge buini sai tong no saimang ka saiman. Nwng bwkhanai phuja kola, nwng bujagwi lengti lengti khe thangma nwng muitu da man kho, muitu da man, tei a tu din. Kora ha? O bwsajwk se abo, bwsajwk sinal si. Sinal no, nwng, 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 nwng. Nini babu no nas nanai, nini babu norok bai tei tok tongya. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.